Hola chicos y chicas, bienvenidos a mi canal. Me disculpan si no me quedó bien el vídeo, iré mejorando poco a poco. Dale manito arriba si te gusta y suscríbete. Acompáñame a arreglarme mientras les narro un cuento, el cual se llama La princesa busca marido. Déjame en los comentarios qué reflexión te dejo este cuento. El cuento es de un señor llamado Jorge Bucay. Y empieza así: La princesa busca marido. Había una vez una princesa que quería encontrar un esposo digno de ella, que la amase verdaderamente. Para ello puso una condición: elegiría marido entre todos los que fueran capaces de estar 365 días al lado del muro del palacio donde ella vivía, sin separarse ni un solo día. Se presentaron centenares, miles de pretendientes a la corona real. Pero claro, al primer frío la mitad se fue, cuando empezaron los calores se fue la mitad de la otra mitad, cuando empezaron a gastarse los cojines y se terminó la comida, la mitad de la mitad de la mitad, también se fue. Había empezado el 1 de enero, cuando entró diciembre, empezaron de nuevo los fríos, y solamente quedó un joven. Todos los demás se habían ido, cansados, aburridos, pensando que ningún amor valía la pena. Solamente este joven, que había adorado a la princesa desde siempre, estaba allí, anclado en esa pared y ese muro, esperando pacientemente que pasaran los 365 días. La princesa, que había despreciado a todos, cuando vio que este muchacho se quedaba, empezó a mirarlo, pensando que quizás ese hombre la quisiera de verdad. Lo había espiado en octubre, había pasado frente a él en noviembre, y en diciembre, disfrazada de campesina, le había dejado un poco de agua y un poco de comida, le había visto los ojos y se había dado cuenta de su mirada sincera. Entonces le había dicho al rey: «Padre, creo que finalmente vas a tener un casamiento, y que por fin vas a tener nietos. Este es el hombre que de verdad me quiere». El rey se había puesto contento y comenzó a prepararlo todo. La ceremonia, el banquete, incluso, le hizo saber al joven, a través de la guardia, que el 1 de enero, cuando se cumplieran los 365 días, lo esperaba en el palacio porque quería hablar con él. Todo estaba preparado, el pueblo estaba contento, todo el mundo esperaba ansiosamente el 1 de enero. El 31 de diciembre, el día después de haber pasado las 364 noches y los 365 días allí, el joven se levantó del muro y se marchó. Fue hasta su casa y fue a ver a su madre, y ésta le dijo: «Hijo, querías tanto a la princesa, estuviste allí 364 noches, 365 días y el último día te fuiste. ¿Qué pasó? ¿No pudiste aguantar un día más?». Y el hijo contestó: «¿Sabes, madre? Me enteré que me había visto, me enteré que me había elegido, me enteré que le había dicho a su padre que se iba a casar conmigo y, a pesar de eso, no fue capaz de evitarme una sola noche de dolor, pudiendo hacerlo, no me evitó una sola noche de sufrimiento». Alguien que no es capaz de evitarte una noche de sufrimiento no merece de mi amor, ¿verdad, madre? Cuando estás en una relación, y te das cuenta de que pudiendo evitarte una mínima parte de sufrimiento, el otro no lo hace, es porque todo se ha terminado. Esta corta historia nos muestra cómo una persona que verdaderamente te ama, si puede evitarte una noche de sufrimiento, lo hará. En todas las relaciones hay momentos bajos, e incluso momentos de dolor. El problema llega cuando la otra persona, aun sabiendo que te produce dolor, no deja de hacerlo conscientemente. Segundo cuento: La princesa y el guisante. Acompañe. La princesa del guisante. Érase una vez un príncipe que quería casarse con una princesa, pero que fuese una princesa de verdad.
En su busca recorrió todo el mundo, mas siempre había algún pero. Princesas había muchas, mas nunca lograba asegurarse de que lo fueran de veras. Cada vez encontraba algo que le parecía sospechoso. Así regresó a su casa muy triste, pues estaba empeñado en encontrar a una princesa auténtica. Una tarde estalló una terrible tempestad, se sucedían sin interrupción los rayos y los truenos, y llovía a cántaros. Era un tiempo espantoso. En estas llamaron a la puerta de la ciudad, y el anciano rey acudió a abrir. Una princesa estaba en la puerta, pero, santo Dios, como la habían puesto la lluvia y el mal tiempo. El agua le chorreaba por el cabello y los vestidos, se le metía por las cañas de los zapatos y le salía por los tacones, pero ella afirmaba que era una princesa verdadera. Pronto lo sabremos, pensó la vieja reina, y, sin decir palabra, se fue al dormitorio, levantó la cama y puso un guisante sobre la tela metálica, luego amontonó encima 20 colchones, y encima de estos, otros tantos edredones. En esta cama debía dormir la princesa. Por la mañana le preguntaron qué tal había descansado. «Oh, muy mal», exclamó. «No he pegado un ojo en toda la noche. Sabe Dios lo que habría en la cama. Era algo tan duro, que tengo el cuerpo lleno de cardenales. Horrible». Entonces vieron que era una princesa de verdad, puesto que, a pesar de los 20 colchones y los 20 edredones, había sentido el guisante. Nadie, sino una verdadera princesa, podía ser tan sensible. El príncipe la tomó por esposa, pues se había convencido de que se casaba con una princesa hecha y derecha, y el guisante pasó al museo, donde puede verse todavía, si nadie se lo ha llevado. Moraleja de la princesa y el guisante nos deja es que la nobleza no va en los títulos que tengas ni las riquezas, sino va en el corazón lo que brindas.